basaek nga ket haan met a makuna nga daniw. It's more nga maawagan iti monologue ketdi. Ngem I wanted ngamin nga basaen koma met, padasek met ti mangibasa iti bukodko nga sinurat. Isu nga uray no ti focus tayo tatta ket dagiti daniw a naggapu iti libro nga inyarnagtayo iti rabii, ita a rabii, mangibasak man met iti bukodko a gapuanan. Nangina ti balligi. Naparagsit dagiti aggagatel a dapanmo a simiag nga immadayo a nangbirok iti binglaymo a sangasudo a parabur. Ta kunam a nangina ti kasingin a ballaygi ket napigket dagiti daripespes ni ling-et a panggatang iti ngayed ni pirak. Awan ditoy ti birbirokek, kinunam, ket nakilawkan kadagiti agkatangkatang nga niniwan dagiti pusasaw a darepdep a mangayug-ugis iti makapurar, makapipikel nga anaraar ni masakbayan. Natibker dagiti payak nga impayakpakmo iti law-ang ni namnama. Durog ti angin, agampayag dagiti nasudi a parmata. Linemmes dagiti makaguyugoy nga awis ni gunggona dagiti panagaripapat ti nakem, ket nagpannuray ta dainep a pannakayukkor ti ballaygi kadagiti narasi a bungan essem. Ta no wen ken mabalin, saandanto koman a kasapulan ti agdaliasat iti kas kadayo ti nadanon dagiti agbibineg a nakem, tapno sadiay a mapandanto saraken ti agpangpangina a talinganngen. Ket nagtaray ti mayab ken nagampayagka nga awitmo dagiti binalonmo a sarukod ni nasam-it a lagip ken nasudi a tarigagay. Ngem adda latta ni gagem ti panagkibaltang a manglimlimo nga umas a sibay. Kimmuyem ti tangatang a nagmanto a nangninged iti palab-og ni pannakapaay. Ngem intuloymo latta a sinubring ti apres a sinanama nga iti mabiit, matun-oymonton ti kaibatogam a langit. Ngem nalipatam sa a ti nangayed a law-ang a pagdadapunan dagiti baggak ti arapaap, a pagsingsingisingan ti naturay nga init, a pakayug-ugisan ti nakigaw a bagnos. Ket isu met laeng ti mangliwangliwang a law-ang a pagkankanabsitan dagiti kimat ni pannakapaay ken pagbibinnugkawan dagiti gurruod ni upay. Ket naktangan dagiti dati a napartak a dapan iti kaltaang dagiti nawatiwat ken napuris a dalan. Nanglangeb ti langit ket nanglinged ti naparammag nga init. Dagiti bagnosmo a kunam a pagsadagan, binay-andaka nga agmaymaysa iti langalang. Nagallangogam ti kis ti nasaem a pannakayawawan, naspig dagiti nalayog a tayab iti law-ang. Malagipko la ket ngarud daydi kinunam nga asakem dagiti biggang no isut' kasapulan. Tapno maragpat, matunton, ken magatangmo nangina a balligi nga inka nagkartemem. Wen, umukook ti sanang, ta nangina la ketdi ti supli daydi anus ken sikap nga inka tinibbi. Gapu kadagiti di makapnek a pangduol kadagiti kari, imbayadmo payen dagiti rinibo a saning-i ken ti kakaisuna nga anges ken agrakayan a bagi. Ngem apay a ti tinartarigagayam a balligi, dimo latta a kakuyog iti inka panagsubli? Ipalpalawlawko met ti panagkitak. Ta kunak nga adda laeng nga umar-arigid ti umno a balligi a naituding kadagiti nasudi nga rapap. Barang naisungsong laeng a kasubing a makiay-ayam iti patalunton ni gasanggasat. Ngem adda ket ngata nga aglemlemmeng laeng kadagiti nasamek a paset ti arubayan. Agur-uray a masarakan dagiti makaanus nga agsawar ken taraddek a dapan. Padaspadasek met no kua ti agampayag, aginduyog iti batogko a tangatang. Ta amangan ketdi no adda laeng a nakakul-ob a mangtingtingiting no sadino't pagpatinggaan ti pekkes dagiti gumawgawawa a kaipapanan. Namin-ano kadin a kinagatnak dagiti sepsep ti panagduadua iti innak panagsawsawar iti binaol a balitok iti bukodko a inaladan? Namin-ano kadin a natukkolan dagiti payakko iti panagkayabkabko a makitintinniloan kadagiti kimmapas nga ulep dagiti tagainep? Diakon mabilang, ta adun dagiti gundaway a tunggal padasek ti umaddang, adda maikalso kadagiti agregget raniadan a dapan. Ket tunggal agkannak ti kired tapno padasek manen, aplawannak ti salemsem a pul-oy ti panagbuteng. Wen gayyem, agdumatay ti desdes a nangipus ken ni gasat, wenno ketdi nangsurot iti santilmon pannakaisarsara. Ngem no man bilang kas kenka, naikari met a mabullo dagiti payakko ket aglusdoyto ti pakinakem. Diakto samiren dagiti dimmanom a sennay, dagiti maibuang a sakit ti nakem. Ta no man bilang, kaibatogakto latta met ti malun-on iti ginget ni pannakakullak. Malaglagipdakto met koma a maysa kadagiti nakipagbirok iti nagantil a gasat. A saan ket a nangitanggaya lattan kadagiti dakulap ken nangilualo iti panagtinnag ti tagtagaimpek a layag. Ituloyko latta ti innak panagsawar, ta ti ammok, ti law-ang a pagkankanibsiitan ti kimat ni pannakapaay ken pagal-allangugangan dagiti kurrud ni upay, ket isu met laeng ti law-ang a pagdadaponan dagiti baggak ti arapaap a pagsingsingisingan ti naturay nga init a pakaig-ugisan ti nakigaw a bagnos. Wen agpayso, nangina ti balligi. Ngem nangingina nga amang ti mangnamnama lattan kadagiti ippes a bunga dagiti darepdep a di man laeng pulos nagkuti. Dios ti agngina.